Eka Sonto ya namuntlha, Sonto ya ti 2 ta August 2020, ndza mi amukela hinkwenu. A hi khongeleni. Hosi ni Xikwembu xa hina, emixweni lowu wa siku ra namuntlha, eka sonto leyo sungula ya n'hweti, n'hweti ya vamanana, hi ta eka wena hi ri karhi hi kombela ku rhangeriwa hi wena, hikuva rito ra wena i makombandlela, rito ra wena hi ro xongotelo ya hina. Hi fambise hi xongotelo leri ku nga Yesu Kriste Hosi ya hina. Amen. A hi kumeni rito ra Xikwembu eka Evhangeli hi laha yi tsariweke hi Mark chapter 5. Hi hlaya kusukela eka verse 25 hi fika eka 34. Kambe a ku ri ni wansati loyi a ri ni vuvabyi bya ngati, a vabyile malembe ya 12, a xanisekile ngopfu emavokweni ya tin'anga leto tala, a hetile xuma xa yena hinkwaxo, kambe a swi n'wi pfunanga nchumu, hikuva vuvabyi a byi ya byi kula. Hi ku twa ta Yesu, a ta entshungwini hi le ndzhaku ka yena, a khumba nguvu ya yena, hikuva a te, loko ndzi nga khumba nguvu ya yena ntsena, ti ta hanyisiwa. Kutani hi nomo lowu, ngati ya yena yi yima yi nga ha humi, a titwa emirini wa yena leswaku vuvabyi bya yena byi horile. Kan'wekan'we Yesu a titwa leswaku ku humile matimba man'wana eka yena, kutani a hundzulukela eka ntshungu a ku, i mani la khumbeke nguvu ya mina? Vadyondzisiwa va yena va ku ka yena, wa wu vona ntshungu lowu wu ku landzaka, xana u vutisela yini leswaku ndzi khumbe hi mani xana? Yesu yena a rhalarhala hinkwako ku vona loyi a swi endleke. Kutani wansati yoloye a khomiwa hi ku chava, a rhurhumela hi ku tiva leswi swi n'wi humeleleke. Kutani a ta, a tiwisela ehansi emahlweni ka yena, a n'wi byela ntiyiso hinkwawo. Yesu a ku ka yena, n'wananga, ku pfumela ka wena ku ku hanyisile. Famba hi ku rhula, tshunxeka enhlomulweni wa wena. Leri i rito ra Xikwembu. Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona sweswi ni hi masiku. Yesu, hi laha hi minkarhi yo tala hi twaka ha kona loko hi hlaya eBibeleni, laha a nga kona a surroundiwile hi the multitudes, a rhendzeriwile hi vanhu lavo tala, kutani ku va a nga khumbakhumbiwa, ku va a nga kavanyetiwi kumbe ku kamanyetiwa, such was unavoidable, hikuva wun'wana na wun'wana a lava ku va kusuhi na yena, un'wana na un'wana a lava ti-needs ta yena ti fikeleriwa hi Yesu, un'wana na un'wana a lava ku ti associate na Yesu, this famous man. So ku va a khumbana na vanhu, that was inevitable. But there was this woman who touched Jesus in a special way. The woman who touched Jesus in a way that was different from the way others were touching him. Wansati loyi yi ri Bibele. a ri ni vuvabyi bya ngati. She was bleeding throughout, day in and day out for 12 years. A ri karhi a ri enhlomulweni lowu, a exhaustile ti-financial resources ta yena hi ku lava medical assistance, kambe Bibele yi ri swilo sweswo a swi n'wi pfunanga nchumu. Verse 26 yi ri vuvabyi instead a byo ya byi ri karhi byi kula. Here is a woman, she's sick, exhausted her funds, vuvabyi bya kula siku na siku. Hakunene wansati loyi u le hlomulweni. Kambe this woman, hambiloko a hetile mali ya yena hinkwayo, hambiloko a hetile nkarhi wo leha for 12 years a ri ku vabyeni, hambiloko vuvabyi byi ya byi karhi byi kula, there is still hope for this woman. Jesus is her last hope. Loko leswin'wana hinkwaswo swi endliwile kambe swi tsandzile, Jesus is her last hope. Hi byeriwa leswaku u tibyerile embilwini ya yena leswaku loko no khumba khancu wa yena ndzi ta hanyisiwa. Hayi ku ri loko ndzo khumba khancu wa yena ndzi nga hanyisiwa kumbe ndzi nga hanyisiwa. Loko ndzo khumba khancu wa yena ndzi ta hanyisiwa. See the faith of this woman. A nga na ku kanakana, a nga na ku kumbetela, ku hava perhaps ndzi ta hanyisiwa. Futhi Marka a nga hi byeli ku i phati yihi ya khancu leyi wansati loyi a ri determined ku va a nga yi khoma. Kambe Matewu chapter 9 verse 20 ya hi byela leswaku wansati loyi a ti byerile ku loko no khumba just the edge of his cloak, loko no khumba makumu ya khancu wa yena ndzi ta hanya. Leswaku this woman was not intending to attract the attention of Jesus Christ. She was not an attention seeker. A nga lavi leswaku Yesu hambi ku swi twa a swi twa. A ya ka Yesu ntsena hi ripfumelo. This woman had faith that touched the heart of Jesus. Ripfumelo leri ri khumbaka mbilu ya Yesu. A ku loko no khumba just the edge of his cloak, makumu ya khancu wa yena ndzi ta hanyisiwa. This woman a teka xiboho. She took a resolve ku lava ku ya fikelela laha Yesu a nga kona. Remember, it was not easy to get where Jesus was because he was surrounded by the multitudes. And you see, the immediate people lava va n'wi surroundile i vavanuna. So it was not easy ku fika laha ku nga na Yesu. It was a heavy of a job. So a swi ta n'wi tekela tiawara ku fika laha ku nga na Yesu. Kambe ku no, ni ta famba, ni lava ku ya khumba ntsena khancu wa yena, ni ta hanyisiwa. This woman, she said to herself, I will find my way through until I touch him. The masculinity that is surrounding Jesus will not intimidate me. So she said to herself, my faith is sufficient to break down the masculine cycle surrounding Jesus. And indeed she succeeded. U fikile a swi kota ku va a khumba khanci wa Yesu. Yesu a ku, i mani loyi a ndzi khumbeke? Vadyondzisiwa va ku, ha, mudyondzisi, wa swi vona ku na vanhu vo tala la va tele va ku kamanyetaka, hinkwavo va le ku khumbeni. Yesu a ku, e-e, na swi twa va le ku ni khumbeni vanhu hi ku tala ka vona, kambe ku na un'wana a nga ni toucha in a special way. Ku na un'wana a nga ni touch until ni twa matimba ya mina ya n'wana ya humile. Hileswaku lavan'wanyani lava va surround Jesu ku khumba ka kona a vo n'wi khumba hi mavoko, va n'wi khumba hi makatla, va n'wi khumba hi tikokola, naswona a vo khumba miri wa Yesu kumbe a vo khumba na mpahla ya Yesu, kambe a va nga khumbi mbilu ya Yesu. Wansati loyi u touchile Yesu in a special way. She had faith and she touched the heart of Jesus. That's why Yesu a swi ku laha ku na un'wana a nga ni khumba in a special way, loyi u khumbile mbilu ya mina. Vamanana, eka n'hweti leyi ya August yi nga n'hweti ya n'wina vamanana, n'hweti ya n'wina lava mi hi tswaleke, i mikhongelo ya n'wina, i ripfumelo ra n'wina that will touch the heart of Jesus. It is your faith in Jesus Christ that will set us free from what is troubling us. So stand up, forge your way through. Don't be scared of men. Stand up to be counted. Push your way through. Find your way through. Fana ni wansati loyi, hambiloko ku ri ti-obstacles ta vavanuna lava dominataka, ta vavanuna lava mi sirhelelaka, find your way through. Never give up. U za u ya fika eka Yesu. You are the ones who can touch the heart of Jesus Christ. We need your prayers. We need your faith, because your faith is strong enough to touch the heart of Jesus. And Jesus will respond to our prayers. Amen.